Unboxing kulkas. Hai everyone, kali ini aku dan suamiku mau unboxing kulkas baru. Jadi aku beli kulkas alhamdulillah. Karena aku mau nempatin rumah ini, jadi aku mutusin buat beli isi rumahnya. Ya walaupun rumahnya masih punya orang tua, tapi insya Allah kedepannya aku akan membeli rumah sendiri. Dan ini aku beli kulkas impian. Alhamdulillah aku bisa beli kulkas ini. Dan berkat suamiku juga. Ini rumah kulkasnya bagus banget dan aku suka, tapi nggak tahu aku isinya buat apa aja karena nggak bisa penuh, harus punya uang yang banyak kalau mau isi kulkas yang penuh seperti itu mungkin ya. Terima kasih, thanks for watching. Kalau nggak watching berarti nggak happy happy. Thank you.